Diphu Langmili along ihum a-auto ahiring tangrak pen kachingkoi ajok inut apran damjuilo. Phli dovan so-arlo chingri amei amaiphi kimi Kleri Phangchopi keman. Jengkha pen National Wushu Championship along Homraj Lama ser anong-e chepalongdun abangphu aphan karchopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Chiti niphai 11 arni, Diphu Police Station kaparlo, Langmili along, ahem auto ahiring tangrak pen kachingkoi ajok, inut auto along kachethapdun atum inut apran kedam lapen banghini ahiring tangrak pen areng ahu kesung. Apran kedamjui abangphu Siba Terang, asarbura amen Khoya Terang, lapen areng ahu keso atum Ranbir Rongphar, asarbura amen Augustine Rongphar, lapen Song Terang, asarbura amen Kalam Terang, apran kedamjui lapen areng ahu keso atum Dhansing Terang arong asor pusi pangthekpon. Areng ahu keso atum tongsekot pen Diphu Medical College Hospital along ponsi selangponbomlo. Birta kelong ateng ke, auto ahemphu Augustine Rongphar lapen asopo pen rong isivet ariso atum pen Diphu ahithi han chonamdamji aphan kedambom ahutsi Langmili along chepharlepphit pusi birta ripdunlong. Chiti niphai 11 arni, Diphu Jirjar Aklam Inglong Chingri adovan along, phli dovan so-arlo chingri amei atum pen krung chingsai amei ingni ponsi Urban Committee prithusi akimi committee kesengpon. Laso amei along kachetodun atum chedonsar pen meiphi Kleri Phangchopi, dun meiphi Elina Singnarpi, kongchun bangphi Chompa Ingtipi, lapen kaprek kaprek atum aphan klem bangphi ingvaipon. Laso kimi arpu kachepek amei chengche aphrang, phli dovan so-arlo chingri amei amaiphi barim karlitang Rina Teronpi akarjong, Lokhimon akereng padodunlongji aphan chikimo ponsi arnam ardom pipon. Laso kimi committee kesengpon amei along so-arlo chingri amei tiripi klem bangphi Kajok Ingtipi, Manai Kilingpi, Riha Terangpi, Inglong Chingri adovan ameiphu Bisnuram Terang, kongchun bang Jonasing Ingti atum chetongdun. Pini laso asai ateng pen kechengsi kurusar aphan chingdukpon. Phli dovan so-arlo chingri amei keklem kedam kemeji aphan Urban Committee prithusi akimi committee sengponthusi klem bangphi atum aphan ingvaiponthulo pusi phli dovan so-arlo chingri amei kongchun bangphi Chondo Tissopi pen nangpachinipon. Phli dovan longri angkang. Lasi nelitum 2013 aningkan si labangso so-arlo chingri abang nelitum kesenglo. Si labangso angbong pen klembom dambom pen pini abang ke puthot nelitum longri angkang along so-arlo chingri amei mane arpu akimi kechelarthuji. Labangso aphuthak si nelitum labangso amei abang ke pini kepadam. Lasi ningkan isi pensi laso amei kepadam. Kali, nelitum abang ke ningkan kethom pen. Ata isi labangsi nelitum arpu abang ke chelarpon. Lasi labangso puthot mane keklem kedam kepangtangponji mate kepameponji. Labangso aphuthak si nelitum lason akimi chelarponpo. Lalo, kechengsi abang ke nelitum kurusar aphan man pen chipi pen nelitum kardom chepajirlo. Lapen adunthu abang ke nelitum labangso angdeng anghoi pen nelitum kedamtang keklemponbom labangso nelitum meiphi Rina Teronpi alangli abang ke sangtet kecho-endam alangli arnam along dun-ikjuilo. Lapensi nelitum ningkan kethom plengple pen sitame nelitum pini abang ke arpu abang ke chelar nangkok. Athema alangli meiphi jongsi ave pulote isi a-committee along abang ke labang ke amethang si kechipri ason do-ikkoklo. Lasi puthot nelitum labangso ako so committee pangtangponji aphan si nelitum pini abang ke arpu chepekponji pusi alangliphan arnam amen pen alangli karjong harchi arnam along mesen pen klar-et pen padodun thei aphan alangliphan sitame nelitum arnam amen en pensi minute isi kado sitame kardom pajirpon. Nanglitum so-arlo amei atum pen. Nelitum abangke, lasi 57 adovan pen, anuttin adovan pen mane bang kep pen nelitum pini kephai-iklo. Laso ateng si nangchetongdun. Lasi nelitum labangso longri angkang keparlo apot, laha Meghalaya border pen chenglo. Nelitum dak, pini anlo, Dengaon anlo nelitum. Lapu Lumbajong homosti ta do-iklo, Langpher ta do-iklo, Nomati ta puri-iklo. La-an abangke phli dovan longri labangso angkang-iklo nelitum. Kalang, labangke nelitum tiripi amei kali labangke. Pini bang ko-an si? Nelitum non jong list keche-en ateng abangke nelitum pinelo. Bang thom, bang kep kehang pen sitame. Bang kep nangchetongdun un-e pini akesung pen kedo abangphu bangphi atum ta dolo he. Lasi pini abangke target ateng pen mane asap kekom chet lason do-iklo. Mane so-arlo atum ke nelitum ke kangthirthe ahut pulo tangte mei meeting sitame dun-ik longle mati. Lasi la selection abangphi do-an sitame jongsi puridunlok pulo tangte nelitum abangke vang longlelo. Dovan abangke nelitum abangke lut un-e mate, nelitum dhorom amei along abangke nelitum abangke dun longle, laso ajoine pensi labangke bang nangchetongdunde. Lasi non bang 200 sose abangphi nangchetong hadak. Lalo. Hyderabad along National Wushu Championship 2022 apharman kapaman pon along Assam Wushu Association atum pen Nijang Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong pen Hamraj Lama aphan ingvai ponsi Hamraj Lama ta laso National Wushu Championship along ser anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong lapen Assam angkangpi along nongme vanpilo. Chiti niphai 11 arni, rat atum pen Jengkha hithi along Hamraj Lama aphan kangthum karni ponsi karcho asai kedeng pon. Hamraj Lama ser anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Lapen non ove kimi atum aphan kapathu anat sitame aning kaparung pon isi angtheklo pusi Jengkha Wushu Association amaiphu Kanghon Ronghang pen ningje pon. Laso kangthum karni lapen karcho pon ahut Jengkha Wushu Association akongchunbang Aprang Ronghang lapen ari asangho atum chetongdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. বাবে যেন ভৱিষ্যত সিহঁতে নিজৰ লাইফত ছাকচেছ কিবা হওক বুলি, এনে নিজৰ দেশৰ নাম উজ্বলিব সক্ষম হয়, এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ। আচ্ছা, কেইবছৰমান শিকাইছে আপুনি? মই এইটো 3 ইয়াৰ্ছ হৈছে শিকাটো। ছেকেণ্ড টাইমত গ'ল্ড মেডেল পাইছোঁ, ফাৰ্ষ্ট টাইমত ব্ৰঞ্জ পাইছিলোঁ। Latum angbongsi non government along latum angbongsi chedanlo, ate Arjuna Award pu kedo ta ne kaita ningjelo, pini ta ningjele pu. Arjuna Award pu kedo ta boxer pen wushu anchot. Anke Arjuna Award kerodun a martial arts pulote lake sakuri kelongle pu lake mathasi matharino. Future lake sakuri longle pute mo neliphan nangpuno. Army along kelutdun nang only 30 marks ave. 30 marks ave di. Anke lake national certificate, non a certificate dolo. La direct 30 marks lutdun chokpo, 30 marks. Anke alang physical ke plus dolang, kechon ke lake unvekpo, kekat ke lake rongrelo. Hala kekat kechon pen ako extra 50, 60 plus unlang. Sitame hala plus pipine 30 marks vet pulote lake lutlong phetpo. A life ke. Assam Police along anke alang jongsi ning chepaning dingji pute pathu dubomlang ne senior ana pathu West pen pulote lake mo arnisi Air Force along tong lutdunne, Navy along tong lutdunne. Te nangli 2018 pen kechengpon, laso kechengpon along hormu hortar kopipi wushu along hormu hortar choklim pen tong alangliphan kethan ma? Hormu mane kave si onglo hormu abang ke di. Nelitum ta encouragement ta pibomlo, lahoi along ke la sar along ta dam kedam damlo, sitame bang ta menmen ke nangrapdet an ke un-edetlo. Sitame bang ta asap netum ta menmen ajakong ta avedetlo, netum ta de nanghang dam plum plum de ta hang, laso ri netum gold ta pine dam un-elang, gold ta pale dam un-elang. Sitame non abang ke gold ta leroklo, anke nongma international dampo. Laso apotsi netum la-an sose prepare thupo international kedam iba. International pen jongsi nangkehailo pute la-an sose itum ining arong thupo. Athe lake kedam ke kachonghu pen nangkedam kali, la kachonghu ke i Assam Olympic under kedo a martial arts pensi kedam. First itum district pen below 65 along dak West Karbi Anglong arlu le thenoi 65 jongsi bang phokep do sita netum inutvet dak kangvai pon-i. Laso angbong pachedanpo 65 pen la West Karbi Anglong pen lasi top lo, champion lo lake district pen itum epon. Anke Assam along ta 33 district pen ke wushu along dolaplo, 33 district angbong pensi kelangsi la inutvet lo kedun long. Je la dun long amat la 65 along la gold, anke silver abang ta dolang, bronze abang ta dolang, hala la gold ta dunlo, silver ta laso along dunlo, bronze ta dunlo pu kali. Assam along ta top lo la, pare mane delo. Assam along top, 33 district angbong pen. India along damlo, India along ta, konane Manipur vangvedet, konane Jharkhand vangvedet, Orissa vangvedet, Rajasthan vangvedet, Telangana vangvedet. Lapu kali. Angton a-district plus anke army boys anta do. Sorry, district do, Angton state, all India hadak ke state, hadak all India state angbongsi, lasi labangke hadak India along top lo. Top haidundetlo. Lasi labangke gold medalist abangke labangke nelitum det kalilo. Credit ke la sports culture kapachethang apotsi sir Doctor Tuliram Ronghang ta nelitum ta kachingthurdunlo je sports pen ta all life do. Nelitum ta isi encouragement kevanglo. Laso apotsi nelitum Abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.